Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome to the show. you window too. Lunes po ngunyan, mga tugang, petsa 29 sa bulan kan September 2025. Kami po naglalaom na nasa ariglado kamong kamugtakan. Mas nga nga ni si Bam medyo na didipisilan. Lalong-lalo na ang mga katugangan nato dyan po, mga tugang sa may parte kan Masbate at yun sa Bisaya sa area. Sa mga lugar na inagihan, rinapado kan bagyong si Upong. Sana po makadire-diretso na ang sendo pong pagbangon, mag-recover. Dahil sabi nga ni Ken, arog nga ka ng mga Bicolano, arog ng Pilipino, madali bumangon. At saka magayon ngunyan na nangyayari, automatic ang satuya po ng mga kababayan. Ang mga lokal na gobyerno, kasaraban iba pang mga pribado sa pag-tiripon tulos ng mga magkakanigong asistensya o tabang dahil aram nila na kaipuan sindakan sa tuya pong mga kababayan. Yan, salamaton po sa mga padagos na nag-anduyog tulos. At sa mga pag-iriba man yato dyan sa Kabalikat Civicom sa Masbate. Padayon lang kita, mga pag-iriba sa pagserbi sa Banwa. Aram ko na sa iba mga tugang biktima man. Pero sabi ninda, bagyo lang ngaya ito. Bicolano kami. Bango naman niya. Araw kita kayan mga kapakawain nating Pilipino. Ano? Anyway, mag-ingat lang pirmi, mga tugang, tamay mga pinagsasabing posibleng rumalaog pang mga bagyo sa mga masunod na bulan hanggang sa katapusan. Kaya ang abiso kang pag-asa maging mapagmatsyag, as in magiling sana duman sa mga lehitimo, mga tugang na mga ano yan, mga agency, particular sa pag-asa na nagkapaluwas po ng mga impormasyon manungod po sa climate, ano, manungod po sa kamugtagang kampanahon, lalong-lalo na kung may bagyo, di ba? And itong mga nagruluwasan, mga tugang na mga ano yan, mga models from sabi nga ni mga post sa Facebook asin sa iba po niya to mga sa internet na may bago naman ngayang bagyo na malaog. As of now, dahil po pong nahihiling mga tugang ang pag-asa na low pressure area outside, di ba? Diyan sa Pacific Ocean. Maging ang Japan Meteorological Agency, dahil pong nahiling sindamping mo monitor na ngaya maraot. So itong nahiling na ngaya iguana naman, may naghiro pati mga mga model scenario po ito, mga tugang, bako pa yan sigurado. Ano po? Saka automatic man baga ang pag-asa. Kapag may paabot, maski nasa luwas pa, pag dealing nila po talagang peligroso, paluwas na po ng advisory. Ano? So, kaya yung pong paggamit ng mga models, mga tugang, parang giya lang natin yan. Ha?
Pero wag mo nang maniwala. Ha? Dapat na ano yan, itauta po yan sa mga ahensya na mag-adal ng komprensibo sa impormasyon po na yan. So as of now, wala po, no low pressure area na pinagmamonitor even outside of the PAR of Philippine Area of Responsibility ang pag-asa, and maging ito pong saro pa sa pagkakuanta ng mga information ng Japan Meteorological Agency, wala man po tabi na nahihiling. No? So, fight sa na kita, mga tugang, diretso lang kita. Pero sa aga, sure bull na. Ito na po yung final, iniintay nyo. Dahil pa nga ko na-intro, may nag-aapot na, Papawar, pira ngaya, pira. Pangyari. Ito na po, base sa bulang kristal. Na pinadala sa tuya, mga tugang na impormasyon kan mga oil companies sa Sigan Department of Energy. Tomorrow, 6 o'clock in the morning, may dagdag po, mga tugang, ang diesel, maumento ng 90 centimos kada litro. Diba? 90 centavos per liter, September 36 o'clock in the morning. Yung gasolina, may rollback, mga tugang, na 20 centimos kada litro. Maliwanag, 20 centavos per liter ang rollback para po sa, sa gasoline. And then yung kerosene, may increase na pareha sa diesel, 90 centimos kada litro. So yun na po ang final po, tabi. Sa aga, ayun na po yan ang pagtugpa kang alas 6 ng aga, yun na po ang magiging presyo kan produktong petrolyo, dudugangan ninda, so presenting on yan, sa diesel, 90 centimos per liter, sa kerosene, 90 centimos per liter man. And then, pagkabot sa gasolina, may pagbaba o rollback, mababawasan ang presenteng presyo niya ng 20 centimos kada litro. Alright? So yan po, tabi, para duman sa mga kababayan natin na padagos po nag-aabang. Alright. Supposed to be, ngunyan po ko nasa Castilla, Sorsogon kita, no? At may imbitasyon ko sa tuya na mag-attend. Ito po mga tugang na seminar and training, mga tugang kan manungod sa bamboo production and management sa tema na bambuhayan, yaman at katatagan tungo sa luntiang kalikasan. Tada monitor ninda, aram ninda na ang DCGB, particular yung programang Boses Kang Kapalibutan with Father Momoy, naging very active sa advokasya na magtaranom ng bamboo bilang bakusan ng pangdepensa, bakusan ng pang-environmental, ecological intervention, kundi bilang parte man sa pagsulong ng kabuhayan. Kaya nga ang tema ni Father Momoy Ken is sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Sa pagi po kang ayang bambuhay, kang kawayan. Di ba? So maraming partners yan. Sa ngunyan, nag-organisar mga tugang su Sorsogon State University, Castilla Campus, nin sarong duwang aldaw na event na ang nakasentro po sa bamboo. Ngunyan na aldaw, may hybrid na training seminar on bamboo production and management. Pagkatapos, so gabos na ako din dangon yan, sa aga, magagaigo po ng practical application kansa ng nanodan sa seminar ngon yan. So mataranong po sila ng mga kahoy. Ini pong puoning, bago kahoy kundi grass yan grass. The tallest grass in the world. Yan pong bamboo. Ibang mga variety. Yan ang ginagayong kainita. So, mga personalis kan menro sa daraga, pinadaraduman ni Mayor Vic, tanganing makanuod, mga tugang, kan pagtanom, masin pagpadakul kan bamboo, ang plano ninda, may itatao sa inda na 50, mga tugang na pidaso, nin man iba-ibang variety ning bamboo, itatanom ninda duman sa tubtubon, sityo tubtubon baga, diyan po sa Anislag. Tama, Anislag na iyo po yan mga tugang, so gimito nindang parang demo farm. Kampag tanunin bamboo,
Tamplano kan lokal na gobyerno with the leadership of Mayor Vic at saka ni Menro Ribancos, Edwin, na the moment na nagpuo ng mga tugang ang rehabilitation kan mga quarry sites dyan po sa Daraga area, talagang ipapatanong ninda mga tugang bamboo. Bamboo. Siring man kan sa muyang pigbubusol ni na father mo muy ka ito pa. Kasi may pinunarangani kami dyan sa may pamit sa Kambulkan ngayon. Iya na bamboo na bubuhay mga tugang maski sa siring kaya na terrain. Maburbaybay, magapo-gapo, nabubuhay siya. And pampa-stabilize mga tugang. Tamang-tama po yan tinaruki-tuki na kan mga parakwari. So mga drakulang gapo na nag-i-stabilize kuta na. Kan surface mga tugang dyan sa mayon, tinaruki-tuki na di. Loose na mga tugang sudaga o subaybay, kapag minaoran, bibulos pababa. Kaya may siltation na nangyayari. Di ba? Kaya po, magayon po ini na pinagigibo kan mga partners ta, Sorsogon State University, Castilla Campus, na pagtauning doon, tangubeto mga tugang, tiripunon sa mga eksperto, mga stakeholders, mga advocates, tapos paggurunan, as in explore ang mga, sabi nga ni kaya ni potential kang bamboo, hali duman sa sayang papel bilang ecological conservation, pasisiring duman mga tugang sa application sa maniba-ibang mga bagay-bagay, lalong na sa pag-sustain kan industriya na resilient mga tugang sa community. Diba? Yan, pasiring kita duman sa paggamit ng bamboo, not only para sa edible, pagkaon, bago pangkudal, wako lang pang bahay kubuko ni, hanggang sa duman sa bamboo engineering, textiles, and iba pa na mga pinagagamitan. Okay, so sigo, good luck po sa mga partners no? And siguro sa Sabado, dahil wala po ako sa boses kang kapalibutan, may medical leave ako po sa Pizzados, i-replay na lang ito po na training seminar, duman po sa Ngunyan, duman po sa Sorsogon State University Castilla Campus, mano rin po dyan sa training on bamboo production and management para mas madagdagan man ang kaaraman maski yaong kita sa mga harong-harong masain man kita sa mundo. Diba? Let us propagate mga tugang bamboo na maging pillar of sustainability and recognize ron mga tugang ang kontribusyon kay sa pagbilog taning sarong greener and more resilient mga tugang na futuro, kinabukasan or tomorrow. Diba? Alright, dugaan na po ang istorya, alipin na sa luwas. Sino mo nandyan? Nasa linya na si amigo, partner, mga tugang si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Sa mga dagdag niya itong bareta, nasa tahaw ka na mga tinampo ang mga poste kan Aleco matapos i-widening ang tinampo po sa Sitio Paklas diretso ongoing sa Bulusan, Libon. Ini ananotaran kan DCGB nyo sa pag-follow up niya to sa aksidente tricycle versus motorsiklo na nagsalpukan kan kaging Sabadong Banggi kung sain kung kasuarin naghiwas ang tinampo iyon na lugod nagkaigwanin na aksidente. 10 sa mga iredo kadaklan mga estudyante kan Sabado, pero ang good news dahil ni nagbuwis nin buhay. Hasta sa ngunyanan mga biktima gabos pa nasa ospital nagpapabulong mantang ongoing pamanaan investigasyon kan Libon PNP. Balikan niya to so bago as in ongoing na proyektong road widening dapat maliwanag gini sa pagkabanggit Director Mar sa pagsabing kun madiklom kun igwanin marikas na mga lunada nagpipinsar dainin mga ulang dahil patinin ang mga poste nin reflectorized signal nag-indikar na may mga tindog na poste sa tahaw kan tinampo posibleng gikanan ininin mga aksidente lalo na sa pagkabanggit madiklom ang lugar na initabi Director Mar. Ang sitwasyon ining mga poste dati nasa gilid ini
natural kan ipinaghiwas o tinampo, nasa tahaw na. Nangyayari. Pero ini ito naman so kariton sa Carabao. Ngunyan yan, ini ang sitwasyon digdi sa lugar na ini, kung saan ko ta na pagpurabir nag-implementar kan widening project, dapat nagkaigwanan na arrangement coordination entry kan DPWH sa Leco na ali o iginilid na kuta na ini. Pwede may timetable kaya man kayo, so siyempre pag patrabaho, kaya dahil na nagalat na may gilid ang poste, iyon na ini kayo ng sundo na. Lifetime na ini. Diyan man ako nangangalason, tatatugutan ang kan supervising engineer, adi. Pulpil, may iwason. Dahil man baga sa plano, inlang ang baga ang plano, so detalye kang plano, dahil man naposti sa tahaw. May poste nga ni. Sa plano nga, baga sa tinampo, dahil man naposti. Wala, tatapag na aman iguana. Iguana. Ay, not sa poste pati. Ay, yari. Ano da, ay inda. Basta yung kadumigdi, basta may road widening, ang poste nasa tahaw. Iyo, Only in the Philippines. Bago, may mga pigtatarambala ito sa mga engineers, mga district engineers na may punduman ngaya pare dyan sa pagbalyo. Ani. Ini naman, ilingan mo. Mayroon naman, pag may nangyayari naman na dakula. Ayun na yan, Director Mar. So, follow up niya to, tuman sa Bulusan. Mga nakuha Ay, niya. ano man ang kaya nangyari palang dumaan? Nata nagbanggaan ito? Dahil taman ugaring nabasa so blatter, kuha na bagayan, sagrado na ang blatter. Ay, matindi pati sungot ka. Yan, Nagkawaraga sa di? unvalidated report na ini, base duman sa pagkipaguro niya to sa polis, at itong motor halida sa Sentro. hali sa Sagrada. Okay. Tapos, ay ni-allegedly na sana. Ito na kita nagbasa ka ng tayo man pwede sa blatter. Base duman sa oron-oron sa niya to. Pagkatapos, duman sa mga tao, duman sa lugar kan pinangyari. Gari nakasyat da so duwa na magkangka sa motor. Okay. Mapasentro ta, mapaubat, Mahanap ki ubat. bulalo. Tapos, Sa motor, sa tricycle, nasa tamang direksyon. Iyon na ito. Sinalpok. Pinaon so pinagagihan kan tricycle. Tricycle. Bakas kasudalagan ta nagkasirinsilyo. Kasi rin silyo sa motor, nahilig mo sa motor. Iyo. Oo. Bata bangge, pagkuna ta, Isus Mariusip niya ko ini. Naguna ko kung sinakyada na. Mas casualty baga, multiple casualty. Ya, kukunaro kan, madalagan kita, kung di kan kinuha niya to, huraman. At ang hindi ako nakatios, uminapod ako sa iyo. Ako, ano ini? Medyo disturbing bagaso. Mapabungkaras ka, sala, multiple injury. Okay. So, yun yan tabi, Director Mar, sa to yung kompletong follow-up manungod sa siring na bagay. Okay. Ingat sa lahat ka nagpa-share kita sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Nangalason kita tabi, Director Mar. Panoon, ano niya ko yun, takagulpi kang pasyente, anas ngayon involved sa kuhan, aksidente, motor, kadaklan motor. Iyo, yun ang number one ko niya na nasa listahan kan mga ospital, kan mga klinik, budak kang pulis. Tiga na araguro duma, niya po para klaso likod, girisi subado sa takyag, niya ko yun, aksidente ngayon, dakol aksidente. Iyo. Yan tabi, Director Maran, sa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Iringat po tabi. Iringat mga kababayan. Good morning sa mga katabang-tabay nato kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Good morning. Siriman kay Joel Bilardo Barameda. May luminampor ngaya Papa Marso Carabao. Kay Basukarita sa Riprap sa gilid kan River of the Babylon. Yung gununan mo. Marita na yung nakasakay duwa na ano yan. Kung mo sa Carabao, nagkarala po
Sus Mariusi, para lang ka mamatiyan. Kay, ringat po tabi, mga paramotor ha. Ta, kunyan, iyo po yan an sa tuya po na nanunutaran, nakadakol na di daralagan mga tugang biktima kan road crash. Di ba? May mga, ano yan, may mga nagkakabararian. So iba, pag mataninda, 6 feet below the ground na. Diba? Dahil po sa motor, duwa yan bagang gulong. So pasiguro sa nakita, narin doon mangyari na bago ka ngayon releasean kunyan, ki motorsiklo pag nag-utang ka, umagi ka nga sa motorcycle clinic. Pag nakapasar ka doon, releasean ka. Pero dahil mo po nangyayari yan ta, gusto man ibinta tulos. Isa nga ni maski dahil pang registro, bibintana. Alright, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning, please come Yes, in. Miss Director, kaibanan ko ngunyan si Sir Rick Mendoza, ang enkargado kan APSEMO, dahil lang nagkaigo ki mga changes itong gigibo na humanitarian assistance duman sa probinsya ni Masbate, changes sa mga magiging schedule at sa mga personahes na mairipa. Ipasa ko na tulos ang telekono kay Sir Roderick. Sir, si Direct Martabi ang samuyang answer. Anong Rick? Maray na agad tabi. Ay, hello, Tabi. Apo, good morning. Opo. Okay, Sir Rick, ano ang magiging sistema tabi kang humanitarian mission paduman sa Masbate? Apo, trim down ka muna, duman sa water and sanitation fee. Mhm. Dahil per information from Masbate, iyo po ito ang pinakakaipuhan ng damon yan, Tabi. Ayun. So water sanitation, iyo ang mainot. Apo, water and sanitation, and then on standby itong the rest of the team. Ayun, opo. So ano ko tang mga team ang ipapadala tabi, Sir Rick? Ang kabilugan ba kayong Tabi, yung medical, Yes? igwang emergency management, Mhm. igwang itong sa social welfare Aha. tapos itong iba pang mga psychosocial aspect operation, Mhm. igwa yan Aba. ang mga iba pang tao na pagpapadarata. Ang bulto kaya Mar, itong medical and water and sanitation. Ayun. Medical and water sanitation. Ano, Opo. ano rin po tabi ang largada kayo ni? Ang order po sa tuya ni Governor Noel, pag na ready na po ang gabos, malarga po sila. Mhm. The earliest is tomorrow. Ayun. Ano po ini? Ining water and sanitation. Pero duman sa truck na naggigibo ba ganing tubig na pwedeng inumon. Kasabay po ito. Ayan. Kaibanan, igwapang kaibanan na ibang truck. Igwa tabi, ang duwan truck, mahali sa tuyang provincial government, ito ang marasyon kan tubig inumon. Ang duwan naman na truck, mahali sa provincial fire marshal allocation, ito ang distribuer kang itong domestic use na mga tubig. Ayun. So, para na filter kay itong water sanitation truck, i-deliver kay itong kunyan. So truck na spare. Tapos Iyo, sa tabi. saruman, pang domestic. Iyo tabi. Apo. Oo po. Okay, so mga pirang tao tabi ang mapasiring tuman, si Rick. Mga 30 katao tabi yan. Ayun, 30 persons. Ayun, okay. Apo. Sige. Ano ang kunyan? Ano ang sa indang marching orders tabi, sir? Ang marching orders po sa ina, sabangan ang gabos na mas batay yung nangangayito, sabangan yung mga nangangayito sa tubig inumon, at itong tubig na kaipuan duman sa mga harang-harang. Ayun, opo. Opo. Sige po tabi, si Rick, baka may gusto ka pang idagdag tabi. Dahil kung may hapot sa imong ngunyan, go ay tabi. Apuera po kayo itong water and sanitation, Mar. Of course, itong cash donation na 1 million para sa local government kang Masbate. Ayun, sa provincial government, hindi ano? Apo. Cash donation na 1 million para po sa provincial government kan Masbate. Iyo, Ayun. tabi. So, opo. Dadarahon na yan, cheke.
cheque po yan na dadalahon. Kaya siguro to follow. Mainot muna itong team na WhatsApp. And then to follow po. Ito may proseso baga tabi ang pag disburse kang pundo. Yes po. Ayun. Apo. Opo. Okay. Di, ano yan? Kaiba ng ka, sir, sa team? Tigihiling-hiling ko po muna dahil may palaog kitang raot na naman yung panahon. Baka mag-designate mo na lang kita team leader, tabi. Opo, tabi. Okay. Sige, Opo, tabi. opo. Manong Rick, salamatong po maray tabi sa information. Salamat na po. Thank you very much. Mga tugang, si Sir Rick Mendoza. Ayan. Okay, Karen. Ayan, sabi Director Mar. May baka? Hindi, pwede. Bigyan trabaho. Thank you, Sir Rick. Wala Gusto ko. naman. Wala ko, Hindi man wala. kita tutubutan. Kan man yan nun to. May baka. Wala ko may baka sa team. Maging Pero na pinataman kan Capitol. maka first hand information ka lamang duman on the spot. Sa'yo nga ni. Sayang Yeah. talaga, sabi Director Mar. Okay, sige. Sabi, yan ang naging resulta kan ginidong emergency meeting sa humanitarian assistance kan gobyerno provincial Canalbay sa probinsya ni na Masbate, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Karen. Oy, good morning man mga tugang dyan po sa tuyang mga tagabagang tabay sa Bangkiruhan. Para particular mga tugang kay ano yan, kay Sir kay partner King Rinaldo, the weatherman. Yan, alright. Okay, may pigsiyan sa kuya si Serenen de los Reyes, mga tugang na ano yan, video. So Suficelco, First Catanduanes Electric Cooperative Warriors, yung mga linemen, mga tugang, kunyan nasa Masbate. February tabaga subagong aga, may pigbilog mga tugang su Bicol Electric Cooperative yung BECA na ipapadara mga tugang pasiring po duman sa Masbate to help restore the electricity doon po sa lugar. So, pinginot nga, sabi nga ni Kan Maselco, yung Masbate Electric Cooperative, big prioritize ninda, ito po na sentro, yung Masbate. And then yung the rest, mga tugang susunod. And 1 week ang sendang tatao, mga tugang para po digdi sa sentro, sa Masbate, including sa mga ospital, sa iba pang mga importante pong mga pasilidad. Pagkatapos yung the rest, kang province, masusunod na, and ang timetable nila is mga 1 month or 30 days bago maibalik Gabos. So Gabos tabang-tabang including NGCP, yung NPC, yung NEA, yung Department of Energy, nagkaigwa na po ng paghiro para po dyan. Alright. Sige po tabi, ingat lang sa mga linemen natin. Iwan natin, yung Aleco ba mayroon ng pinadala? Wala pa tayong balita doon, ano? Wala pa tayong balita kung yung Aleco nakapagpadala na ng grupo doon, pausiring po diba? Alright. Bueno, mga tugang, standby lang. Magbabalik po kami sa mga istorya nato, sa iba pa nato mga pangyayari, and gusto kong balikan ito pong istoryahan ni Sir Edwin Ribancos kanakaagi pong Sabado. Dahil may bagong patakaran, mga tugang dyan po sa Daraga, partikular sa mga hali sa iba-ibang mga munisipyo na nagdadara ng basura na dyan po sa sa sanitary landfill sa Barangay Mayon sa Daraga, sa Iwabeso. And ang sabi, mga tugang, talagang masunod kita sa segregation at source. As in, itatao sa nanindo na basura na hakuton mga tugang, iyo po ito mga residuals. Yan ang dadarahon sana mga tugang sa sanitary landfill. Layuman talaga ang dapat na i-cater mga tugang ka sanitary landfill. Nagkataon lang na kamanakaagi, pati sa mga nabubulok na mga basura, pinagdara dyan sa landfill, di nagreklamo na sa mga kababayan tata
siyempre natural suparong mula sulangaw. Ano? So, nagkaigwa po ni mga dialogo, kasi pagbisita, may mga nailing po violation. So, mamaya po, alamin natin kung anong mga mangyayari sa mga masunod na aldaw. Tayo ka nakaagi may igwa ng aning pinabalik mga tugang na truck na may karga na mga nabubulok na basura. Dahil na inako sa Iwabeso. Yo, mga kapatid, standby lang, we'll be back. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Positibo si Independent Commission for Infrastructure Executive Director Attorney Brian Hosaka na makakapagsumiter na ng kaso ang komisyon bago magtapos ang taon. Sigun kay Executive Director Hosaka, na nasa tamang direksyon ng ICI sa mga gigibuho na serya ng investigasyon asin pagdangog sa kaso kan mga maanomaliyang flood control projects. Apisar kang limitadong numero ng staff, siniguro ni Hosaka na nadadangog kang komisyon ang agrangay asin kurahaw kang publiko laban sa nabulgar na narumpag na mahiwasan na korupsyon asin kamautan na mapanimbag ang gabos na nasa likod kaini. Dagdag pa niya na gustuman kang komisyon na magkaigwaning marikas na investigasyon sa mga kaso, alagad kaipuhan pa man giraring na agihan ang gabos na legal na proseso tanganing masiguro na makusog ang isasangat na kaso laban sa mga responsabling personalidad sa nasabing kaso. Yan ang Bareta Hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang liver ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens, mga misis. Merry Christmas in advance. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po. 87 days na lang. Bago ang Pasko. Maon sa inyo. Ha? Ayan, kaya bigyan na natin ng maagang pumasko ang mga taga-Masbate. Kaya po yung tabang na tinipon-tipon kan ako Bicol, mga tugang, para sa 10,000 families na apektado ka bagyong upong sa probinsya kan Masbate, pasiring na po duman. Kaya tapang mga istorya, alipod na sa luwas. Partner Alarmario na sa linya. Partner, please come in. Yes, good morning, Dabi, partner. Yang kami nagtitingnan sa ICR dan Bitano. Uy, may barangay tanod din dyan, ha? Seminar kan mga tanod, Dabi, partner. Na sarong programa kan Liga kan mga barangay headed by board member, Liga President, Manay Milabal. Matindi. Pag kaning mga tanod na ni na magpaka-seminar kinda, Dabi. And ngunyan dakol ang mga participants kini. Yang tabi partner si board member Bilabal. Board member. Marinaga tabi, Mar. Your Honor, marinaga tabi. Yan. Sa imo tabi, Your Honor, and siyempre sa kabos na mga nag-aantabay kan sa imong programa. Opo. Minatapa ko ni pagsalurar asin maray na udto po. Iya. Opo. Board member Bila, nga tapos tanod ang sinintro para tawan po ni magkakanigong seminar. Aram mo tabi, Mar, last year ko pa po ini pinasar sa yung panglungsod, itinaasta po sa tagno ni ang paglalawigan. Ang ordinansan po ini kang Tano Days. Okay. Nagkataon lang, sabi, Mar, si Mayor Isham pagkakay ito sa board member. Opo. Kaya nagtinabangan po kaming dua na maipasara po ining nasabing ordinansa na tinatawan-tawan po ang mga tanod ng importansya sa lamang komunidad kami sa itong barangay. Ayun. So yearly yan, na September 29 is a Barangay Tanod Day. Opo, tabi. Oo. So sabi nga ni Father, dapat ang fiesta kang St. Rafael every September 29. Kaso, iyon na baga sa practice ka. Opo. Kumbaga, ini po ang primerong taon na pag-celebrar sa kaining nasabing Canada. Opo. And nagpapasalamat po kita sa gabos na mga punong barangay kang sa tunang syudad na talagang nagpo-operar po sinda na ipadaraan sa inyo ang mga tanod
Kada participant po ay kada barangay tulo po na pina-attend domingo na. Ngayon, tulong participants per barangay. Tama mingo na to pondo. Opo. So ano ang expected na mangyayari po niya na maghapon tabi? Board member Mila. Sana tabi madagdagan po ang kaaraman kan sa tuya ng mga barangay tanod. Pag-abot po sa pag-ibon ng blatter, sa appreciate ko na igwasinda ng mga bisita sa inyong barangay. And siyempre, hindi baga po ang frontliner. Yes. Kung nagkakaigwa kita ng mga kalamidades, o may mga special activities sa tuyang barangay. Ayun, dapat yan. Tawan tamang po sinda ng Enhorabuena. Kasinda po ang mga heroes sa tuyang barangay. Dito po nahiling sa spotlight. Yan, kumbaga sindaang bala sa kanyon. Kumbaga, maski simpleng pagkatawo, natawan man si lugar na makapag-survey sa kapwa-tawo. Iyon, at saka na, di ba? Ang pinaka-importante ni Gimar, tataw kita magrespeto at tataw kita magtrabaho. Kung ano, sinaong sa tuya ang gobyerno. Yes, opo, precisely. Sa bayan, ini po ang sa inyong lingkod na dahil man mapabaya, kung ano man po ang pwede tang maidugtong para sa organisasyon ng mga tanod sa Presidential Legacy. Yes, ma'am. And Opo. i-disseminate ko man ini, Mar, Opo. sa nagkaibang mga munisipyo para po magkaigwa mo po sila din na sabing ordinansa. Ayun, i-adaptar sa ordinansa. Tangani na matawan ning Opo, matawan maning kaldawan sa tuyang mga barangay tanod. Opo, ayun. Opo, sige ba tabi? Po ini para sa inyo. Yes pa. Opo, sige tabi. Your Honor, salamat na maray. Mabuhay ka. Mabuhay po, ikay Your Honor. Yan, okay. Thank you so much namin, board member Abila Baal, and kaali pa lang ugaring ni nagali na si Mayor Siam Ismail. Nag-mensahe man siya digdi and pinasumpa sa mga opisyales kan mga integrated tanod digdi sa entire Legazpi. Oto garing na walat ko sa lista partner duman sa Laog. Naglaslas kami digdi sa medyo maribok sa Laog kaning ICR mo yan. Anyway, nakunaw na bagay ini na sabi ni Mayor Siam Ismail na mapapaywason pa nagaraman na ini and diseminar man ini iba pa mga tanong sa ni board member Milabal para sa mas paywas na karaman. Kumbaga professionalize mo yan ang mga barangay tanong na digdi sa Ciudad ng Legazpi. Okay. Yan tabi partner, informasyon live digdi sa ICR Bitano, Alarmario. Thank you. Roger that. Thank you very much. At saka kay board member Milabal. Yan, mga tugang. Sabi nga ni gusto kong balikan ito po na naging istoryahan ni diba sa boses kang kapalibuta ni ni Menro Municipal Environment Natural Resources Officer Sir Edwin Ribangos dahil may mga pagbabago po na nagigibuhon diyan po sa sanitary landfill. Matapos po na magagawa ng problema and may nanotaran po mga violation so pigtatama ko niyan mga tugang sa liderato ni Mayor Vic and medyo may magabat-gabat na mga magiging kaya partisipasyon ang tuya pong komunidad, not only mga taga-Daraga kundi maging sa ibang mga munisipyo na nagpapatapok po ng basura dyan sa Iwabeso. Kaya po tabi sa muya po na pag-istorya. Pero sabi nga ni, ang Daraga ngayon, may manunon. Pili talaga maging sibanta. Pero ngayon kayan, ang mga basura garo ngayon sa Bicol, dyan ang ipigdadara. Paano pigmamanid siya nindo tabi, Sir Edwin? Halimbawa, igabara kita ng kunyan dyan, existing na sanitary landfill. Pero paano po yan namomonitor at saka na nasisiguro na di maka-apekta rin sa banwaan? Magayon na abot Sir Mar, kan mga nakaaging aldaw, nagkaigwa kami ni Mayor ni dialogue sa barangay Mayon. Dayaon baga dyan so landfill, sanitary landfill na buong probinsya, yaon na dyan nagtatarapo. So, na-overwhelm man so sanitary landfill,
medyo may nagkakaiwa mag-environmental license. So, nagreklamo sa mga palibot dyan. So, pirmi kitang nakatutok na ngunyan duman sa landfill. Actually, binugtakan ko na kitawo na magtutok naman, ipasunod sa mga dapat managibuo. Tanganing, dahil ma-aggravate so kalikasan. Ayun. Ano, may kanya? Grabe. May naging Grabe talaga environmental, nagtatapok. may naging environmental concern tabi Sir Edwin? Igwa tabi sir man, ta siyempre suparong, o aran yun duman sa mga kaharungan. Opo. Kaya sabi ko nga ni duman sa operator kang landfill, magtubod na niya ako kamo sa mo, magtanom na kamo sa palibot ki bambu. Yan. Tayo yan ang solusyon. Ang gabos na carbon dioxide dyan, susuro po na kang bambu. Pero nangalas lang ako Sir Edwin. Sir Edwin, ang pagkaisip ko kaya, pag sanitary landfill, ano tatapok mo dyan sa mga panapon? Bako sa basurang namamarong o Residual. dapat residual sana. Anong nangyayari po pati sa mga kunyan? Tigya ako dyan sa sanitary landfill? Actually, Sir Mar, siyempre, tama ko mambaga pertikado pa ngunyan ng segregation. Kami nga amin ni Mandig di sa Daraga, nakakalusot sa iba. Ay, pangyari. Siyempre, maparong talaga yan dyan. Kapag natatambak, ngaya sabihin ta na yung kada truck, makalusot sa ng diet, masisarong sako, na nabubulok, maparong talaga yan dyan sa landfill. Naku, dapat pala mag-stricto man, Sinda. Kaya sabi nga na itong management, ngunyan nga sir, itapig-strictan mo na kaming maray, ipapauli-on ni man nga sa mga truck nito. iyo talaga di. At araw ka na nangyari, jarong inakomodar na sa namang garonin dayan na didara dyan ta. In the first place, dagdag man sa indaman, bintay man ang senda ta. Siyempre alam ka sa timbang. Pero, at alos... Yaw na. Yaw na. Alangan mapaulion. Tapos, at alos man yan sa local government to. Siyempre, alam ka sa babayadan man inda. Yes. Kaya, babalik talaga ito sa uno, sa segregation talaga at source ang pipe. Yes. So, actually, pinauli na sa sarong truck ni Sir Mar. May sarong base na pinauli. Pinadara ko sa tubtubon, pig-segregate duman. Kaya, pig-warning ako nga sa mga tao ngunyan, sa mga sa truck, sa mga painante. Sabi ko, pag pinauli, yan ang basura. Tamay na ikarga kamong nabubulok. Kamo ang masegregate kaan. Kanya-kanyang ko na kita. Kumbaga parang maging responsable sa kada irota. Yes. Tapiguan ninda. Yo. Manahiling. Tayo sindabagang nagkukurua sa mga imarep. Sabi ko, pag bakong segregated, dahil nindot pagkuhaon sa imarep, tangan bako ka maproblema. Opo. Ano yun? Ngunyan takila. Sir Mar. Opo. Sige po. Kapag kinargangan niya ko nindo yan, siyempre sa tuya na ang problema. Ngunyan, kita ang masegregate. Ayun, okay. Di, ano yan, sa paglibot-libot nindo sa barangay, sa mga kapitan, sa mga opisyalis, nai-re-echo naman nindo yan na dapat kita talaga, yung importansya ng segregation. Iyo talaga, Sir Mar. Yung tao ko, sige nang libot mo niyan, na talagang pigdudunan meaning ay isita. Bako lang na dapat talaga sila magsunod. Kaya lang, magabat sa bulsa kang munisipyo. Pagka yan ng mga nabubulok na dadara, Buda, dahil pa napapakinabangan. Yan. Kaya sabi ko, plastic sa naanida sa landfill. Tanganin dahil man maplastic sa landfill. Okay, ang sarong ko niyan dyan, sir, issue dyan is, kung dahil kukuliktahon kan menro ang basurang hindi nabubulok, nabubulok pala, at paano na ang ibonggang kang barangay mawalat andyan sa barangay? Sabi ko sa barangay, kukunin may so residual, kada round sa landfill. Opo. Kung wala sindang capacity, sangun yan, kay pagpapabulok o itong mga biodegradable, kukuha mo yan gararay kang munisipyo, papabulok tabaga Sir Mar, duman sa tuyang composting facility, takadakol ta duman makina. Pero, kaya tama niyan. Pero dapat segregated. Dapat segregated. Ayun, pag mix, talagang hindi kukunin. Hindi kukunin. Ayun, may nahaling akong posts na dyan pa lang sa Daraga, may naipasarman dyan na solid waste management ordinance.
Jaro, Igwa kita, Sir Mar. aloy na. Ano po yung tabi sa Edwin? Na-implementar kitol tol? Ngunyan ako na ang nagpupuon kayo kan pakatukaw ko, pig-review ko ang gabos. Pigdudoonan ko, actually, binarabaan ako ni Mayor Dick mga executive order na itong bantay kalikasan, itong enforcer, itong mga dapat na gibon. Ipapatupad ka na yan ngunyan, Sir Mal. Actually, iapod-apodan ako ni Mayor, kangaya Edwin, dapat nga mapababa taman subayadan ta sa iwa piso ta mababangkrap ang munisipyo. Atana. Pero mo yan, kung halimbawa nga 5 pesos ang kada kilo kayo, kung magabato na, hindi talagang dakulon ang kakaunong ka na kwartali sa munisipyo. Iyo talaga, Sir Mar. Samantalang kung magtarabangan ka, boss, ay di, dapat nga ni Kutana, kung may practice tayo itong tunay na segregation na ang mindset is mayroong pera sa basura, pero hindi na kamong kuliktahong kaan. Iyo, tanga sa totoo lang nga ni Sir Mar. Pwedeng dito rin masana talaga ang pagtatapo. Dapat ko taarog ka ng konsepto. Iyo. Ngunyan nga ni Sir Mar, nagtabang naman sa Kuya so IOM. Pigtawaran kami ki apps. Buda may pigpilot kaming barangay. Duwa, may si Matnog. In siguro so sagpon. Pigtawaran kaming apps na imamonitor kung ano talaga mga klaseng waste ang yaon dyan. Sabi ninda, sa pag-adal ninda, di man sana talaga nga sir ang mapapaduman sa landfill. Iyo. Kung residual Residual. Pero kadaklang ko ka mga plastic, mahiling ta, di ba? Mga plastic. Pero may makasarabi kang nalalapa kaya namamaho. Yan. Okay, balikan ta itong landfill. Now, dahil naman sa dialogo nindo, kasi may nagreklamo, ano po sunahamanan, ano na ang gigibunin da para ma-arrest yung problema? Ako, sa parte ko, Sir Mar, pigmanduan ako ni Mayor, napakarayon mo ngayon yun ng landfill, tabangan na iyan kung ano mga dapat gibuhon. Tanganing, so problema sa parong, sa langaw, sa tubig na nagbubulos dyan sa landfill pag nag-uuran, ma-address kang manihamento. Kaya ako man, binugtakanta ng tao duman na magtutok. Pasunod na so landfill, close monitoring kita. Takan mga nakaaging taon, wala lamang duman kinagmumonitor talaga, Sir Mar. Kinabayaan ka na. Nakabuelo man. Kinabayaan ka na. Nakabuelo. Nangalas nga na ako, maresibyo kayo na may nagreklamo pa lang ta. Ewan, kayo ba na nagre ka o dai? Kaya itong nagyang kami ni Father Momoy, na pig-document na iyan. Dahil ba na parong dyan? Pero plastic sa naman sunailing ng pig-proseso duman. Ngunyan pa lang, sa dakol lang nagatap, garo may nagtatapo ka na ginaaday sa ibang probinsya. May katanduanis na daangan Ay pangyari. May overseas na palan. Di talagang tututukan talaga nindo yan na iyan mag-operate na talagang tunay na landfill. Yes. So magsunod kang best practices mo na para sa iyang landfill. Ano yan? Dahil pa man napanaw sa mga cells dyan. Nakasaro pa man sana, Sir Mar. Saro pa sana? Okay. May tulo na sindang planong gibuhon, kaya susel, nakulong pang area. Kaya lang, sa mga lapses sa management, ito ang medyo nagko-complain. Yun talaga. Sa mga residente. Opo. Itong ordinansa, may kaakibat na pinalidad duman sa mga residentes na, constituents at na madadakop na nagtatapok nin basura sa tamang lugar, as in sa mga di nagsisegregar? Iyo, Sir Mar, kaya naglibog agad yung kunanin pagkakataon na yun Opo. Na sa mga ibang munisipyo pala, kapig doon na ako ni Mayor, igpitan na doon sa naglalaog nilita, nagre-reklamo si Kap sa mga pig-aragyan, kan tinampo, kan mga hali sa ibang lugar. Dahil taklob, Sir Mar, naglalayog sa basura. Opo. Ma-checkpoint kami, Sir Mar. Kaya sabi ni Mayor, bantayin ngayon ni na nagralaog kiti. Kung dahil taklob, paulion mo. Balik! Balik, wala kang taklob. Ayan, dapat talaga magsuranod. Bako lang kunyang tarabang-tabang ini dapat. Nakikinabang sinda na tiga ako kan talaga ang basura ninda, pero dapat magsunod sinda sa tamang prosedimento. Yes.
Opo. Tama po yan, Chairman. Opo, okay. Sir Edwin, may dagdag ka ba po na gustong ipasabot sa mga kababayan ka dyan sa Daraga in connection kay ining pinag-uurulayan tatabi? Ito ay salamat tunon, Sir Mar, sa pagkakataon na ini na makabariwas kita kan sa tuyang mga impormasyon manungodig sa tuyang kalikasan. Kung na yung pagkakataon sa mga eko-edta, so mga barangay opisyal na Sir Tabi, magtuon na kita magigpit, mag-segregate. Tapag dahil kita nag-segregate, dahil talaga po yan kuko noon, ibabalik mo yan sa Indo. So ngunyan man sa muyang mga pagiriba, na sa luwas kang munisipyo, mag-practice na po kita kan tama, taday man po papalaw kung kamo pag mix waste ang sa Indong basura. So, kaya, Sir Mar, Opo. ngunyan na pagkakataon na ini, pasalamat ako sa imo na sa madaling bagay napabariwas na tulos ang informasyon. All the time, Tabi, Sir Edwin. Opo. Okay, thank you po, Tabi. Magatugan. Yan ang sa tuya po na exclusive na pag-uron mga tugang sa boses ng kapalibutan kay Sir Edwin Ribanco sa tuya pong Menro, confirming na nagka-problema talaga sa sanitary landfill yan po sa Mayon, sa Iwabeso. Ha? Eh, kung yan pikukurihir na po ninda, may istrikto ng ipapautob maski sumangali sa ibang mga banwa na nakikitapok dyan po mga tugang sa sanitary landfill. Dahil na akoon, kapag may halo po yan na bako residual. Ha? Kaya dyan po sana sa Indotabi, mga Menro kan iba-ibang munisipyo nagtatapok dyan sa Daraga, sa Iwabeso, magsigrega na kamuning tultol. Tanganing dayan ipauli pabalik. Tadayan na akuon dyan po sa sanitary landfill. At the same time, Menro, makondukta naman ng checkpoint para ipautob yan. Dyan po sa Daraga, maliwanag sasabi ng Sir Edwin na dapat na magsigregar. Kung daing kapasidad so barangay na magpabulok ng basura, mag-composting, tayo po ang dapat. Kukolekton pa man giraray po yan, inutuno na sa residual, kukolekton iyan, tapos dumanin dahi po proseso yan sa tubtubon. Pero dahi dapat magaloy, dahil kay po na maghanap ka mo ng lugar kung paano na magkaiwan ng composting ang barangay. Iba? Alright, so yan, mga kabayan, ito po mga duwa na informasyon. Mientras tanto, nasa linya po si Angel Mustaza sa dagdag natong impormasyon sa luwas. Baby Angel! Thank you very much for waiting! Please come in, please come in! Basta ka, Sir Mar, mahalat po ako. Ay, nangyari! Nakakakunyan naman yan. Parang yan eh. Parang yung team song yan ni Joshua James Vino. Nangyari. Alright, sige. Anyway, Sir Mar, sa mga dulang tawag pong bareta, bit-bit ang show cause order, binisita ka na Social Security System Legazpi City, ang 7 mga employers sa syudad bilang parte kan sa indang run after contribution evaders. Nasa 185,000 pesos ang dapat na makolekta na hali sa 7 employers sa syudad, matapos na isilaram, Sir Mar, ini sa ikasyam na race kan SSS kung sinabi ni Sir Limuel Alwin Aragon, an acting assistant transiad kan SSS Legazpi, na may katuyuhan inig ipagirumdum sa mga employers ang sa indang obligasyon sa indang mga empleyado na irehistro sa SSS asin bayadan ang sa indang bulanan na kontribusyon para magkaigwaman din tsansa na maging membro kan SSS na maka-avail kan mga programa asin serbisyo. Siguro naman kay Ma'am Maria Bettina Abareta, ang acting head kan account sa Management Division, nasa 25 mga employees ang mabibenepisyohan kay ni. Sinabi naman ni Attorney Ara Jolie Rotogal na unraised ba kung man ang katuigan kay ni ipasupog ang mga employers ini o kung na ang mga establishmento kundi iparumdum sa inda, Sir Mar, sa indang mga obligasyon. Kaya bahanda po, Sir Mar, sa mga violasyon kay ni itong employers na ini, itong non-remittance, non-registration, as in non-reporting. Ayun, di iyan, titawan man bagay ang abiso. 15 days, opo. Igwas yan ng certain period of time to comply, and then, pagda, ibabalikan. Oo. Pagda, isagang kaso na, abutan na. Oo, ang darami kasi bago, Sir Mar, show cause order na ini. Show cause na. Opo. Mapaliwanag lang siya.
kinseng aldo para makapag-komple. Kay Iyo. balik di Sir Mar sa pagbisita mi, itong mga nasa clothes apparel, may laundry shop, may mga restaurant, and then itong repair of motor and vehicles. Yan lang hindi sa may Old Albay District, Yeah. kapatid sa may alternate. Ayo. Para sa mga series of race operations, kapag araw na ka nung minabot na may show cause order na-comply? Opo, sir. Maringan ni idaangon yan, sabi nila ma'am, daing nga kinag-hesitant ngayon or nagbilang ka ngayon si boses, saying that, sa ang iba may mga chances na may mga pagkakataon siya, Sir Marta. Nangurahaw. Nangungurahaw, tigsa taboy sinda. Pero ngunyan, maray positibo man, so kasimbagan sa inda, naman comply na duman, even sa lawin, kinseng alda. Yan. Tsaka obligasyon yan because in the first place, binawas mo na so kontribusyon kang membro, kang Apo. empleyado. Oo. So dapat kaparan mo yan kang counterpart mo tapos isubmitir mo duman sa ano yan. Ay, Itang sa makaya, Sir Mar, pag once na rehistrado na po pagka, makaka-avail man sinda kan sa indang mga benepisyo and then mga programa and servisyo dito sa SSS. Roger that. Okay, sige. So, yan Ganun. na, Sir Mar. Kakatapos milang kang race dyan sa may Old Albay District at sa may alternate road dyan po sa may, ano nga yung barangay yan, Sir Mar? Sa may partikan, Bitano. Nailing mo na, kasi bago nakabot sa kuya. Una ko, ha? Nagdalaga na naman si Angel Kitten Kilometers? Iba mo pala na race. Ibang na race ay din naman sa Sir Mar. Alright, sige. Salamat. So, yan, Sir Mar, ang mga dugang tao pong informasyon hali sa luwas, haligi sa SSS, Inzo, Mustaza, BCHP. Thank you very much, Angel. Yan po, sa mga employers natin, comply. Yan po sa mga, requisitos, sa mga prosedimento, sa mga, mga obligasyon nito, para po dyan sa pagsumitir ng contribution, dyan po sa, sa Social Security System, para po sa siguro, sa tuya pong mga empleyado. Alright, pagkatugang oras na to, alas 10:39 na po, nin pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang, balik po kita sa pong programa ko niyan po na pagkaaga. Oy, duman po sa mga kababayan natin, mga misis, rikas-rikasan, taon na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Ayan. Ano pa man, 20 minutos sa sana mga dugang bago mag-alas 12 ng pagkaunto. So, asikaso na po kita, asikaso-waso. And siyempre naman po sa mga kababayan mga tugang, mag-ingat po tabi kita, kunyan, nag-uran ka ro. Nag-uran. Sa ibang party, sa may parting rawi, suminuran uminuran. Kaya, ingat po tabi, lalo sa mga paramotor na nagkaparadakol po ang mga dinaralagan sa ospital. Na marekon ikasana, o di ko nakakadamay. Bata sunod-sunod mga tugang so ano yan. So mga road crash na imbelto o anlunad mga estudyante. O itong duman mga tugang sa ano yan? Sa Pulangi. Pagkatapos, sa Libon, Pagkatapos duman man sa kasudmang aga sa Karamuran. Igwaman po na nagtagilid na truck dit pang maulog sa ampas. Tanawaran da amprino. Anlo nad 20 estudyante so nagka-irrido, nagka-injured. Taito pala ni ahatod mga tugang sa Birakta. Mapreparar nga nita ngunyan may klase na Lunes. O di nadiskuido. Ay nako, iringat po tabi kita at saro lang ang buhay. Alalahanin natin may pamilya naghihintay sa atin. Di ba? At saka sa mga drivers man, pag may luminunod sa tuya, lalo na kung pampasayro man yan o kapamilya ta, nagiging responsibilidad ta po yan. Kaya dobling ingat kita. Bako lang kita nakalunad dyan, kundi may mga nakalunad dyan na may mga pangarap sa buhay, may mga naghahalat, may mga nag-aasa na kapag sinda day nakaabot o may nangyari po sa inda, may mga magugutom. May madi-displace. Kaya maging responsabling driver po kita tabi para duman mga tugang sa tuya po ng mga kababayan. Okay. Sa mga tagabagantabay po niya to, mga tugang, padagos ang pagpapasalamat kan mga taga mga taga Masbate
maski siring kaya ang sitwasyon ninda, dakol po ang naganduyog talaga. Dakol ang naganduyog. Dakol ang nagtatabang. Tarog bukan kitang mga Bicolano. Kung sisa may pangaipo, talagang titawan po ning atensyon man kan mga pag-iriba. Okay? O bueno, mga tugang, ang lalaking pasiguro pirmi, muy simpatiko amigo. Nasa linya na. Ang pag-ibig mo ang hiling ko sa Pasko, sapagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko. Yung gano'n wa. Patara-tara ni Diyos Maginis Dino. Diyos wa, good morning, Diyos kamin. Yes. Good morning, kapwa kong masapog. Ang nangyayari, sabi kan sa Tagalog duman sa dait, maligat na maligat ka, Papa Mar. Ay, kumusta dyan sa Banwang Daraga? Yes, sabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, kinumpirmar ni Vice Mayor Love Ruiz na nakahuron niya na personal si former Senator Cynthia Villar atin ang presidente kan prime water para maipaabot sa nasabi ng opisyal ang concern atin sitwasyon kan tubig sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa inisyal na pakipaghuron niya to kay Vice Mayor Ruiz niya na pagkaaga, kinumpirmar niya Sir Mar na nakauron niya mismo ampangan ining top officials kan prime water pati na si former Senator Cynthia Villar. Dahil niya na Sir Mar, pinagdetalyeng marhay, so pinaghurunan dahil ang tasidun sa iya, tepuan niya mo nang mag-committee report sa regular na sesyon sa aga. Abo mo yung maiskupan. Wait na lang ita. Wait na sa luwan sa committee report. Oo, alatong ko na sa nasaga. Pero, parte baga kan skills kan journalist, iagit ang istorya. Sigun sa initial na informasyon, Sir Mar. Kung baga sa ano, pinaino-ino mo. Sani. Di, anong sabi? Ano ang nakuha mong sustansya? Kan Sabado, Sir Mar, kan makauron niya ang mga taga Prime Water and ang initial na response, sabi Sir Mar, sa first week kan October, may mapasiring digdi na official. Anong taon? Anong taon? October 2025. Siguro kita. October 2025. O di, sa kunyang baga sa Miyerkules baga, Oktubre na. Correct. Okay? Kaya, iyan ang schedule, posible first week, kaya ng October 2025, mag-abot digdi sa Daraga Albay, na presidente, top officials ka na prime water tabi Sir Mar para mahiling mismo ang kumbaga kamugtakan ka na supply ng tubig sa Daraga Albay. At least, kumbaga sinda mismo ang makahiling kung ano talaga ang sitwasyon kan tubig digdi na oral daw na experience yan Sir Mar kan mga residentes. Gusto mong sabihin, dahil parang kang presidente, dahil nag-report sa iya na araw ka ng sitwasyon dyan? Posibleng may report man Sir. At ang sabi kang branch manager kan Prime Water Daraga, si Engineer Janriel Tarobago, gabos na problema dito sa Daraga tadi Sir Mar, tiga paabot tulos ninda sa central office kan Prime Water. Okay. Tapos ang decision making, tapos ang mga formal na aksyon, magaling sa central office. So baka kung ito sa Taramon kan branch manager, baka Sir Mar nakakaabot man duman sa central office kan na Prime Water and kumbaga nagpasiguro man ining sa Vice Mayor Labruis as in naggingawa na makabisita as in makahaampang mismo personal itong mga top officials kan Prime Water magin ang pamilya Villar. Presidente kang Prime Water madigdi? Dahil tinang pangaran si Ma'am Lab? Certain Bert Fabrique.
Bert Fabrique. Siya madigdida. Roger. Tangani ng maaraman sir at siya makahiling mismo makawitness Oo. ko na na sistema kan tubig sir digdi sa Daraga Albay kaya inian tarok naman sir sa kumbaga abang-abangan and kumbaga sadit lang ining update makupaman talaga bilog na solusyon pero kumbaga at least luhay kakanap paghahanap Sir Mar may na solusyon ni kaya iyo ang abangan niya to so na ang pag-abot kan top official kan prime water digdi sa Daraga as in ang bilog man na report kan na pag-istoryahan ni Vice Mayor Labruis as in ni former Senator Cynthia Villar. Ding plano si Ma'am Love na imbitaran sa August body so presidente tanganing makapagpaliwanag. Actually Sir Mar kan nakaagi bagang mga committee hearing kan committee of the whole. Pinag-imbitara na so legal level management buda sa legal department. Kan prime water pero dahil man nag-abot. Baka pwedeng mutrohon niya. Baka ito madigdi naman sana sa presidente biyo na ninda. Pwedeng iyo. Tanganing mas maliwanagan sa mga konsyales buda so namamanwaan mismo ang Daraga. Ano talaga ang real score? After nga magbisita, mag-report siya, anong problema? Anong pwedeng gibuhunin da? Correct. Baka itong sumarig di sa taas, babay na. Baka magibuang ipagi na mapainuhod na after kang inspection niya, assessment niya, imbitaran siya sa sangguniang bayan, maski pa mag-close door session, at least pagka-istoryahan lamang. Di ba? Pwede. Pa-schedule siyang interview sa BBB. Kaling mapuatang bilog na istorya ka problema dyan. Exclusive mo. Okay, sige. Yan tabi, Sir Mar, initial information lang yan. Tapi nagbalot sa katang makuha sa bilog na detalye. Kundi kay po na maipaabot na mo na sa committee report sa regular na sesyon kan sangguniang bayan. Roger. Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag jatong istorya, Jos Pobino. Thank you very much, Joshua. Mga tugang yan po, mga tugang natong mga impormasyones. Sali po dyan sa luwan sa bagay po ni Joshua James Bino. Ayan po, ang first-hand info from Vice Mayor Labruis in connection sa iya pong pagkikipag-koneksyon duman po sa prime water. Tangani na malinawan ang sitwasyon natin. Makahanap ng solusyon, mga tugang, kang problema kan tubig diyan po sa Daraga na naglaom ka ito kang magkaigwaning pagbalyo sa pribado na operasyon magiging maray sudalagan pero it turned out to be on the other side of the coin. Naging negatibo, puro reklamo. Dahil na i-deliver kimanay kang prime water o sindang panuga mga tugang sa mga Daragenyo. So, pigahanapan yan yung solusyon. May magpirang basis ng mga committee hearing, mga tugang, pero never na, nakakuha ki magayon na kunyan, nakasimbagan. Diba, lamang ko niyang pag-abot kang presidente ni Mr. Bert Fabrique, magkaigoning maray na kaliwanagan po yan. As in, magkaigoning madalian. Bilang pamasko na lamang sa mga taga-Daraga na so iba na pupungot na kanday nakakakarigos mga tugang ng ata bago maglaong sa trabaho. Puro na sa nga wisik-wisik pa pamar. Nangyayari. Di ba? Ayan po tabi. Harang po nito ang tubig. Iyo po yan ang talagang kunyan. Basic need of man. Di ba? Kailangan po yan. And yan ang nga sa yan mga tugang sa rights-based approach. Na dapat na pigigibok ang gobyerno na i-provide mga tugang sa mga kababayan yung water. Kasarabay kan clothing and shelter, mga tugang and clothing and trabaho. Di ba? Iyo po yan mga dapat na i-provide ka mga lokal na gobyerno. So, kaya naglaog na po dyan. Sabihin pa na, it is a contract between Daraga Water District at saka ng ng prime water, pero may kiber po ang na magkiaram ang lokal na gobyerno
Tanaan at tatayaan na po dyan mga tugang ang ano yan, ang futuro at ang kaligtasan mga tugang kang ano yan. Kan mga kababayan niya to dyan sa daraga because yung health concern din yan, di ba? Health concern din yan. Kaya pinag-iwan yung paagi. Sige po tabi, dahil talatun ta, iyan po na ma-report na po si Ma'am Lab, si Vice Mayor Lab Ruiz sa mga pag-iriba sa konseho kung what transpired sa na pong pagkikipagdialogo with former Senator Villar at saka sa Presidente, mga tugang, top officials kang Prime Water. And then, abangan natin ang susunod na kabanata. Anong magiging reaction and manifestation kasi po mga pag-iriba sa konseho. Let us wait to see. Yan. Alright. Oy, sa mga kababayan ta, padagos ko niyan ang kunyan. Audit kan gobyerno probinsyal dyan po sa quarry operations mga tugang sa probinsya ng Albay. Iyan po ang kasuguan ni Gobernador Noel Rosal kung nga pinapundo temporarmente ang mga quarry operations sa probinsya dahil sa napabareta mga tugang na insidente o kaso ng over-extraction o sobrang pagkuana sa may iba-ibang mga quarry site. Kung baka sobra na kinuha as compared naman sa inaplayan mga tugang at tinaong permiso kumpira sa naman na volume pirang metro kubiko ang dapat na makuha. Okay. Ang sabi mga tugang posibleng matapos tulos ang assessment and pagkatapos na ma-assess masumiter siyempre ng report na pinalenteng report sa opisina ng gobernador. So siyempre ano ang magiging rekomendasyon kan audit team? Manong duman sa mga permitis kang quarry? Tugutan ka pang magpadagos o daida? Iyang pati may kaakibat na responsibilidad. Kung halimbawa na na-revoke, napawalang visa o dahil na renew sa imong permit, dahil duman natatapos ang istorya. May corresponding obligation pa palan ang permittee na surin ng kanya, kinulot-kalot niya na lugar na pigwarihan dapat ibalik at least sa nearest sa dati niyang itsura kan nakaagi bago tinuki-tuki. May rehabilitation na pigsasabi na pigapon. Kung dahil magkumple, mga tugang ang nasambit na permittee na mag-rehabilitate kan sa iyang former quarry site, what will happen? Makakadulag na? Dahil po. Base mga tugang sa sa nakalap natong impormasyon, pwedeng lapagon kang provincial government, kasuhan mga tugang so mga pasaway. As in, dahil anong ka makakakuha pa ng permiso na mag-quarry mga tugang sa probinsya ng Albay. So, yan po tabi iyan ang mga pag-uurunan niyan, anong mga bagay-bagay na dapat nagibuhon, konsisay, as in, anong mga maging basihan kang pag-revoke, as in, sa pag-monitor kan compliance kan mga iyan, mga tugang sa pag-rehabilitar kan mga mga lugar na kwinari ninda. Iyan po, mga tugang tangani na sabi nga ni, masusugso accountability. Tabi natatapos na duman na nagbayad ka ng corresponding amount sa kinuha mo na aggregates dyan po sa Mayon Volcano, nagbayad ka sa probinsya. Dayan din natatapos, igwan ka pong kunyan. Igwaning probisyon na dapat i-rehabilitar mo suri ng kamo. Iyo. Abangan na po ini, makonsuelo ini, magayon po ini. Na ngani po na ma-exact ang accountability kan lambang saro. Di ba? Okay? Sige po. Although sabi nga medyo may epekto man yung dito sa mga barangay na pagpundo nindo ang bulan, mawaran sinda ning income. Kung sulati ngayon may mga nag-income ni mga 100,000, 50,000 kada bulan,
Feeling mo, dito wala hindi na mararesibihan tadayong operation. Yo. Okay, sige po tabi, mga kabayan, that ends our program for today. I hope na kami po ay nakapagsilbi ng tapat at tama sa Tendo po Gabos, ng Pungalaw. Para po kang bilog na tropa, ang Mega Force Patrol. Siyempre nakasabay taman si Chief Ramir Casubago. Ngunyan si Kuya Juna Pulis ng kasabay ta. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, si Jenny, si Sarah, at saka si Nicole. Si Boy sa mobile. Sa Edo Boss, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa baga na po masunod, Baret alas 12 with Kuya Bert, Sir Bert Nunez. At saka sino kasama ni? Si Nicole? Or si... Sino nga yun? Jasmine Baloloy. Ay, malapit ng pistang ina Jasmine at saka kina Ma'am Jenny, ha? Baka papatos nga ni Kiibos. Wala ka man nga pa pamaro, wala ka man. Kaya, October 4 and 5. Sa mga babayan tao, may translasyon po sa Friday. Gagaroon sa image, pasilin po sa Alimsog. Ma-overnight naman, and then kinaagahan, pizza 3, may maritime procession from Alimsog, pasilin po dyan sa Pantalan, sa Santo Domingo, and then may procession pasilin po doon sa simbahan. Kaya nagabos, thank you, and God bless the Philippines. Bakunang